Il problema è che comunque vola Titto e poi se ne va Titto e poi se ne va Prova ad andare al centro Magari ha fatto un po' Ah no vabbè che lui il ponte non ne avrà fatto neanche uno È da te, è da te, è al centro, dov'è? Eh il letto mio è scomparso Oddio No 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 se ti svegli prima e lo vai ad attaccare se ne va Vedi che vola via proprio Provo ad andare da sto qua io Vai Eh ma dai ma c'è tre di vita E c'è pure la spada in diamante Ma no Stanno andando in base Vai tienilo tienilo se riesci a tenerlo tanto No dai c'è tre di vita Uccidere Sono quasi in base da lui Sono quasi in base da lui Sono quasi in base da lui Gli lo spacco, gli lo spacco, gli lo spacco, gli lo spacco Preparati Ma il muro Si riesci a uccidere C'è tre di vita C'è tre di vita L'ho ucciso L'ho ucciso C'è mezzo cuore C'è mezzo cuore C'è mezzo cuore No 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 Mezzo cuore no però Oddio oddio Adesso vola qua Adesso vola qua Sa perché Sa probabilmente che gli ho rotto il coso Guardiamo se vedo una Un beardemic che vola Guarda Ah ovviamente Ovviamente Si era da te due secondi Ed era da me E adesso mi ammazza però Aspetta ti vengo da aiutare Aspetta che almeno lo voglio registrare Almeno lo voglio registrare come forte Dov'è? Dov'è? Sì Dov'è? Oddio oddio Adesso ma arriva il mister clicca dietro Oh l'ho visto Ciao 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 Beh ma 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 Un ammazzo Dov'è? Ma Oh sì va bene Va bene va bene Vai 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 con le tennette Dov'è? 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 Eccolo Ma Ma Oddio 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 Sto facendo tutto Ma poi volò Oddio il volò Dov'è? Dov'è finito? Oddio E' riscomparso Non ci credo Sarà andati in base a sua? No No Probabilmente in base a tua Probabilmente proprio in base a tua È in base a tua Ho visto dei blocchi bianchi Infatti Adesso mo E qua E qua E qua E qua Biop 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 E' su Sono morto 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 Ok L'ho scritto Iniziamo Giustamente Raga contate che Anche col brisli Adesso è Abbastanza complicato Ma che è stato? Adesso lo aspettiamo Tranquillo Lo aspettiamo Oh ma Eh Ma Ma Beh Ma Boh Ah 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 Ok Vole più veloce di me Santo ti vuole più veloce di me Nia L'ha buttato giù Glielo però Let Nia Oddio Oddio Che schifo Io vo' che schifo Mamma mia Non ce la fa neanche Non riesce a romperlo Ha troppe hack Troppe hack Contemporaneamente E se ne va E non riesco Vabbè vado da un altro Così Mi ha un Ma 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 Oh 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 Forse l'ammazza Legit Oh Oh E' un piccione E' un aereo E' un jet No E' un E' un E se non l'ho capito Aspetta Dov'è il giallo Il giallo è qua Inizia subito col volo Let's take a look Questo è un esemplare Di cheater In tutta la sua bellezza Wow Pronti alla partenza Jet in decollo E' un'esemplare E' un'esemplare Non riesco a tenere Non riesco a tenerlo D'occhio Aspetta Faccio così Cerco di entrare Un'esemplare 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 Oh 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 No Però così mi fa Pappagare un po' Lui lagga parecchie Che sto facendo Mi lo parte di più Cos'è? Oh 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 Questo qua è fiero Vai Tipo per te che è la dogana che passa si può passare tranquillo scioppa torna in base volando va bene mi è tornato in base no dai via ah li ha rotto mamma mia il verde eh vabbè se lo vuoi colpire buona fortuna gnaum buona fortuna buona fortuna buona fortuna buona fortuna buona fortuna